तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर दो and like, comment, share कर दो, please, please. Hello guys, dibor kaham jotono no. Tini khe ang dibor ni hote vlog start khai tongo, tamo hwnkhe phungo vlog khainani mane time maliya, tini to Brihospotibare doba, hwnkhe mwtai rok rinani am bagwi kisa ang kong tha ta, hwnkhe tugui musu nok rok hubai hwnkhe lethaka eko tabuk sabsa diboro thuwi bwchaui se vlog start khai tongo, hwnkhe tabuk naini gana ganti nogo tamo tong kwrwi hwnkhe mui ma songano. Omo khe phungni alu mosileng. Omo phungni. Kwbangma motor rok tongna. Arkhai mai. Khainai. Alu baja khai chanai. Eko guys, ang gani nogo phaiya gani se alu hailo bai gani eko alu rok kaham khe sui nakha, hwnkhe eko ani yang khe karai thok se tung tokha, hwnkhe tabuk ri rinai alu, hwnkhe eko phungni alu mosidang tongo, hwnkhe gangla bwrwi tongo kisa, hwnkhe eko alu baja khai rwkha, hwnkhe papor baja bo tongo, hwnkhe ani karai tamo sitra hwnkhe abo thokni bagwi amtwi no hubo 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 kaisa kakliya, hwnkhe eko norok bai kok sate sate ani alu baja se muna nai tongkha guys eko. Hinkhe tabuk khai ang mai chanai. Alu baja mungsa no khaisuk hwnkhe phungni mui bo tongo hwnkhe amswk nangya hai de mana. Hinkhe eko ang chwng mai chana bagwi se achuk kha ma bai khoroknwi khai. Eko oro alu baja hwnkhe mo alu mosideng hwnkhe mo khai miya horni wngkha ta tok bahan hinkhe eko chwng tak mai chanai nwng nai tongdi ani vlog chaya sak hinkhe norok bai mai chai malai tongo do. काला क्यों है भाई हम लोग? इतना काला क्यों? काला है। हम काला है तो क्या हुआ? दिल वाले हैं हम। गाइस, हम जा रहे हैं अभी घूमने के लिए। अब सब देखते रहना। Tamo. Hello guys. हम जा रहे हैं अभी घूमने के लिए। हाँ। हमारी, क्या बोलता है? ये है हमारे घर। De, borom je pho. Ang rom yabla. Samir kono nuya le ko. Sambi. माँ, वहाँ पर जंगल ही जंगल है। यहाँ पे एक बंदर रुक रहते हैं ना। Eko ani dol mamasa mamasa. Tei kebo kwrwi. Tei masa tongma bo, bo khe bara o thangjak hwnkhe tei masa bo tuition o thangjak. Hwnkhe eko chwng guys eko chini para. Amtwi rok din hinkhe hwnkhe mane borok rok, mane borok rok no khatangma hai ma tongo na hai de bana. Paithai tongo hwnkhe to aram nangkha bo. Bo bara o bo, bo dino sukurbar o phai, bo sukurbar o hwnkhe nogo phai ta. आ जाते हो मेरे ब्लॉग पर, थोड़ा सा बोलो। मेरा दोस्त नहीं है इसलिए। क्यों, तुम्हारा दोस्त क्यों नहीं है? मेरा दोस्त तो चले गया। कहाँ पर? तुम्हारा दोस्त कहाँ पर चला गया? तुम्हारा कोई दोस्त है? इसका दोस्त हो गया मैं, इसका। तुम तो उसकी, क्या बोलता है, पति हो, वो तुम्हारा पत्नी। ऐसे मत बोलो, ये मेरा गर्लफ्रेंड है। ऐसे, मैं तो ऐसे ही बोला था ना, तुम्हारा गर्लफ्रेंड है ये और तुम उसकी बॉयफ्रेंड हो। क्या बॉयफ्रेंड है? Tamo? Buphuru? Buphuru kulo? Sok bai kha. Sade. Khum na khum bai kha jaga. Chwng bo jaga bai na hai. Beri na? Beri na? Boro phaikha na khum. Beri di khum. Oro phaikha na bo khum nangnai no. Khum nukha hwnkhe beri di hinwi. E naisile biko abo ding dokan na naithoka. He naithoka hindi. Eko guys, mo khai miya ma chwng tabuk thang hwnkhe misi tongma ta. Hwnkhe beraiya kwnwi. Phaikha hwnkhe tabuk chanani hinwi. Dublo ri baiya kwnwi. Ang misti kwchak hamjak hwnwi misti kwchak do masa. Mokha o swkangni awan do. Hingke eko yang doi. Tabuk doi khe do chaya ko awan wngko misti wngko chabaiya kwnwi. Doi chanai eko. Iko guys, guru boya kane phaya kane misti kainwi nahaka, thalik kainwi nahaka, tabuk chanai. Mai khuima hai tongo hwnkhe ba iko. Nahaka hwnkhe iko oro khe doi. Mo cha, mane miya bo chakha do hwnkhe tini dibor bo chakha kisa iko. Hwnkhe chanai tabuk nai tongdi norok ani vlog. Doi thok so, ang doi thok so, sab sab ang hai doi thokjak comment khe sadi.